Yamatyala eyayisimangalela nayo yabethelwa nayo uJesu. Baba, siyabonga. Incwadi, incwadi, incwadi eyayisimangalela, eyayisimangalela, yabethelwa, yabethelwa Jesu. Siyabonga. Baba, siyabonga. Incwadi, Incwadi, incwadi yamadala, eyayisimangalela, eyayisimangalela, nayo yabethelwa, yabethelwa, yabethelwa nayo Jesu. Baba, siyabonga. Baba, siyabonga. Wakhazimula, Wakhazimula, khazimula, uJesu. Sayelenga, sayelenga, wathi kuphelele, kuphelele. Baba, siyabonga. Baba, siyabonga. Wakhazimula, Wakhazimula, khazimula, uJesu. Sayelenga, sayelenga, wathi kuphelele, kuphelele konke. Baba, siyabonga. Baba, siyabonga. Haleluya, haleluya. Sawubonisa utata umfundisi, ndibulise umama egameni likaYesu, amen. Bulise umama bonke, bulise ootata, obhuti, uSunday school nabatsha ngelikaYesu igama, amen. Sacela sibone izwi lenkosi kwincwadi kaJohn chapter 19. Haleluya. Ncwadi kaJohn chapter 19, haleluya. Uqalele phaa ku-27 uyondiphelela phaa ku-30. Ncwadi kaYohane chapter 19 verse 27 to 30. Verse 27. Waza wathi kulo mfundi, "Nanko unyoko." Kususela ngelo xesha lo mfundi wamthathela emzini wakhe unina kaYesu. Verse 28. UYesu wayesazi ngoko okokuba konke kubhikiwe ukuba kuzalisekiswe okuxelwe ezibhalweni. Waza wathi, "Ndinxaniwe." Verse 29. Kwakukho isitya esizele yiwayini emuncu apho. Baza bathi xu imfunxa kwaloo wayini. Bayibeka engcongolweni ekuthiwa yihisophu. Bayisondeza emlonyeni kaYesu. Verse 30. Akuba eyimfimfithile iwayini uYesu wathi, "Kugqityiwe." Haleluya, amen. Simtyhilele uYesu esiya esiphambanweni. Haleluya. Bayithethile bathi ebesuka phambi kwenkundla yamatyala, amen. Simbona ngoku uYesu esemnqamlezweni. Haleluya. Nasendleleni zimehlele izinto, wabethwa, zenziwa zonke izinto, bamthufela abanye bemthuka. Haleluya. Ufikile ke esiphambanweni. Haleluya. Uthethile kwindawo yokuqala wathi, "Bawo, baxolele." Haleluya. Wathetha kwindawo yesibini nakwezinye. Mayibonge inkosi. Ngoku uYesu sifika apha esithi kugqityiwe. Haleluya. I think belikhona ixesha uYesu ebenofika angathethi zonke ezi zinto, abheke emnqamlezweni. Haleluya, haleluya. Ngenxa yobana ngaba wayefuna abantu batyhilekelwe ukuthi eyona nto bendiyizele ngoku igqityiwe. Haleluya. Ebefuna ibandla likaKrestu licacelwe. Haleluya. Ngoba ipeace uyizisile, wayenza imanyano, wazenza zonke, wamdibanisa unyana nonina. Haleluya. Waze wafikelela ukuthi icebo likaJehova. likaJehova malifezeke. Haleluya. Uyabaxelela ngoku uthi kugqityiwe. Haleluya. Ndithe xa bendibuza kuJehova, haleluya, kweli lizwi lingentla, ndathi, Nkosi, ngelaa xesha uYesu ebesithi unxaniwe, Moya Oyingcwele ubufuna uthini? Ubufuna ubaxelela ntoni abantu? Haleluya. Ibingelo lizwi lam, kodwa ndiye ndamcela uThixo. Haleluya. Uba ngaba uJesu, uthi uJehova kum, uba ngaba engazange anxanwe, ibandla ngengazange lifike kule ndawo likuyo. Haleluya. Ndithe xa ndimbuza uThixo uthetha ukuthini ngala manzi, wathi esi sitya yayilibandla elaliziswa kuKristu. Haleluya. Ngoba ebenoyiziba la ndawo ngathi ubunxaniwe. Haleluya. Because he has got all the powers, haleluya, zokwenza yonke into. Haleluya. Wayenasuka afele endleleni, kodwa akakwazanga ufela endleleni, kwanyanzelekileyo ufele emnqamlezweni. Mayibonge iNkosi. Haleluya. Ndike ndafunda kwelinye ilizwi apho kuthiwa umntu wakhutshwa e-Eden. Haleluya. Ndathi xa ndiyijonga le nto, uThixo xa efuna ubuyisela umntu, kuthiwa kwenza umthi wobomi. Haleluya. Yingako sifumana uKristu namhlanje engumthi wobomi phakathi kwebandla. Haleluya. Haleluya. UYesu uyasixelela apha ukuthi izinto zonke bendizele zigqityiwe. Haleluya. Ndibaphilisile abantu, ndabenzela imilingo, kodwa ngoku kufikelele ubana ngaba bazi eyona nto bendizele ibiyintoni, ngoba ngela xesha bebehamba naye bebengekayiqondi le nto. Haleluya. Ngoku kufika ixesha loba abatyhilele. Haleluya. UYesu emnqamlezweni utyhila yena enguThixo. Haleluya. Ngoba uthi ohlabelelayo, he could have sent 10,000 angels to rescue him, but akayenzanga loo nto. Haleluya. Ngoba bekufuneka kuvele uThixo. Haleluya. Mayibongwe iNkosi. Haleluya. Haleluya. Semnqamlezweni uYesu. Haleluya. Uhamba nabo bemlandela. Uyicacisile umama, uthi abanye bebekude, nangoku siyakholwa, abanye bakude, abanye bakufutshane, but nabo bakufutshane abayiqondi le nto. Haleluya. Haleluya. Mayibongwe ivangeli. Sengathi singayiqonda indaba kaKristu ibisuka phi. Haleluya. Sengathi singamazi lo sihamba naye. Haleluya. Singamazi lo simlandelayo. Haleluya. Uba silandela umntu osuke ebunzimeni, akahambanga lula. Haleluya. Ukuze kuzuzeke mna. Haleluya. Yingakho besithi le ncwadi yamagama eyamatyala eyayibekelwe thina yabethelwa naye. Haleluya. Saze sasinda ngoba amatyala ethu abalelwa kuye. Haleluya. Mayibonge iNkosi. Haleluya. Uthe kwelinye ilizwi wathi undishiyelani, ngoba izono zethu zamenza uThixo uba makasuke, yingakho thina uma sesikuye sibethelwe kunye naye. Haleluya. Sesihamba sikhululekile ngoba izono zethu zikuye, zikhonye kuye emnqamlezweni. Sengathi singahamba ngomnono kule ndlela. Haleluya. Sazi ukuthi amatyala ethu athathelwa kuye. Haleluya. Sathethelelwa. Haleluya. Sabuya sihlanzekile. Haleluya. Ngenxa yokubulaleka kwakhe. Haleluya. Uthi ubunatha xa ethetha, uthi imivumbo esivayo noYesu wayeyiva ngoba wayebhethe inyama. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Mayibonge iNkosi. UYesu wayobhetha inyama njengathi, uma sibulaleka naye wayebulalekile. Ukubulaleka kwethu emhlabeni uyakwazi. Haleluya. Akahambanga lula uYesu ngoba wayekwasezulwini, wabethe ngathi uzifumene zonke izinto. Haleluya. Wafumana nobulaleka, wafumana nobethwa. Haleluya. Yingakho thina masifike eNkosini simnike imithwalo yethu, athi uzasitholela ngoba uthembekile. Haleluya. Uthi ubhuti wami, haleluya, zonke into ezenzekayo zenzeka nesivalo uba sizaliseke. Haleluya. Singaphelelwa lithemba ngoku, kodwa isibhalo sona sizawuzaliseka. Haleluya. Angaphela wethu amandla, kodwa isibhalo iyahamba indlela yaso. UYesu uthi gqityiwe, gqityiwe wakho umsebenzi. Haleluya! Bandlala namhlanje funeka niyazi loo nto. Imisebenzi yonke owayenzela uYesu yagqitywa ekhaya. Haleluya! Kwagqitywa ngezethu impilo. Haleluya, haleluya! Kuthiwa ithi iBhayibhile xa siyifunda, zazikhona izinto ezazisetyenziswa ngaphambili kodwa zange zasinceda. Haleluya! Zazikhona izinto uThixo wayezimisile uba zibingelelele thina kodwa zange zincede umntu. Kwadingeka uYesu ayogqiba umsebenzi. Haleluya, haleluya! Wathemba ngaleli zwi lakho uThixo kwade kwaba sekufeni uYesu. Haleluya! Wayenayo yonke itshansi yokuthi nam ndingajika, kodwa ngenxa yebicebo likaNkulunkulu kwalimele balifezeke egameni likaYesu. Amen.